2015 June thla pa nia sunglawi ngai a kin hmang ruaitu, nunnak, canghnak, cangkha cang sunglawi kin petu, kin biaknak a nung Pathian a hming thangphatnak um tu seh. Amen. Tuni na caan ah com thei tawkin rel tum nga sim khaw. Pa te vum ei kin ang hnak thu te tu, leilung vum kin pon ka men man tu ei sun kha rel thiam tu lo. A tong tian rel thiam tu ei su kha um tu lo i sin. Ina pui, tuni ha caan ah com neu in fam kha famkim tu lo le, cami ka in com neu in rel hnak caan nei a sim khaw. Hiti bang a daihsahnak thawn caan i hmang ruaitu upa te vum a khai ang hnak tampui na in ti a hmusan rel i hiam. 1909 kum ah USA ram ah Methodist pawlkom, Methodist kawhhran ah nu nia sunglawi ngai in a hmang hnuah pa nia ti he a peh ti hnak he um lo. 1907 kum ah Monung Fairmont Coal Company mine sai a thi awngtu pasal pha rauhrauh minung 362 te, cami te hai lo hnakin West Virginia Church ti hnak cami te he, cami pasal pha te hai chin lo hnak, 1908 kum July thla ni 5 nia program pakhat biakinn ah cami nei aw. Ina pui peh lo cami he, peh lo le 1908 ah cami vei khat nei le ben. Ca fangin tunin tu leilung vum pumpuluk ah pa nia ti hnak sunglawi ngai in kun zong khua ha ha, hemi June thla ah hmang tlang dei sing. Cami a suak ruaitu he ei sui ni ti he, a ling zotu kha tampui kin um tu na pui, a ling lai lo tu kha kin um thei. A ling hiam ro tu kha kin um thei. Ca manin hemi pa nia ti hnak a suak ruaitu ei sui ti hnak. Tuning hla caan ah cami deuh rel i hiam. Pa nia a suak ruaitu he ei sui ti fangin Sonora Louise Smart Dodd ti hnak nupang nu neu in pa nia ti hnak suak ruai i. Zeiman ti fangin hemi a kun ti bang a suak ruai i ti fangin 1909 kum ah Washington ai nu nia sunglawi ngai in a hmang tlang. Hlurhlo nia a ni kha cami biakinn a pung khawm ve ti cami nu neu. Khawm ve le ca nu te tu sunglawi ngai in upat hnak te pe tlang. Ca ben fangin papar te kha orh tlang, laksawng te pe. Ca fangin nu te an hnak la te a phunphun sa tlang. Cami he, cami Sonora in a to hmun an sik hleuh a ni kha ngai hiam. Ca fang a ni tu cami nu neu tu nu lo nei lo, a nu lo thi zo, pa leng nei. Ca fangin a to hmun an a ni tu a thinlung sung an thu zawt hnak lo leng suak hliah hlo hang. Ca fang zeimanin nu te le an tlang, pa te tang an tlak ve lo i nim ti lo le a thinlung sung an thu zawn hnak suak hliah hlo a ni khai. Ca fangin catin ruat, ruat, ruat le a tlung kong, a mawtaw mawng kong kha ca thu lo le ruat. Inn leng in kha cami thu lo le ruat. Zeimanin ti fangin a nin cami tu zeiman ruat i ti fangin a pa in he harsa ngai in nu um lo in a cawn hnak fate a kilkhawl hnak cami thu te ruat hliah hlo. Sonora ti hnak nu neu a kum 26, a kum 27 a kim fangin a ni he Washington khuapui ai Central Methodist Episcopal Church ah nu nia a hmangin inn a tlung hna fang thu a ruat hnak te pawl a kontin pawl ning kontin phani ti a ni kha Pathian hnenah sawng ngen. Ca fangin ei su hnenah nge ning lai. Ei su in lung i khimpui ni bawn thil ni sing ti lo le thu ruat. Ca fangin cami Sonora te tu unau 600 um le ca sung a malek nupang. Ca a malek nupang neu um le a nu tu konti bang a thi ti fangin a nau ta ber pa neu nei le ca hnuah cam khat neu cam le ca ti ba a nun hlum hnak. Ca hnuah a pan zeiting a sing a ma dai hnak hmun a kha feh lo. Ama duh hnak te kha ding lo ei lo in, cati bangin a fate unau ruk cawm zan a kha min hmu lo in, cati bangin a fate leilung vum taksa lam hrang le cawm i lo, a fate hrangah zan ah a min hmu fangin, a min hmu mawi fangin khai a fate vum ah a kut ti rori in suan le cati a sawng in sa ṭeu i ti. a pan ciami he a fapa dang ten tu hi maw hi lo tu lang lo, a fanu tu ciami a thinlung sung a um ten. Sonora kum 27 a kim fangin he mi a khawm hnak hi ciami nia i a khawm hnak i. Cia fangin ani khai, cati bangin pawm, pa nia bawn tu in ngen le a kon tengah ngen hmusa beri ti fangin ciami Sipuk Kenai Ministerial Alliance hnenah ngen vut na pui, a rang lo in ngen na pui. Ani tein, ciami a ngen zarh pah, nu nia bawn le sin ciami pah pe lo. June hla. Ani in a ngen hnak tu zei tu nia ngen i ti fang a pa suah nia June ni 6 ah bawn tu ngen na pui. Ani tein June zarh 3 hnak a tu tin cati in, lungkhim sa, nemhnget sa, ti nga sing, cati in ciami ten nemhnget sa i. Cati bang pah in 1910 kum ah June ni 9 ah Washington ah pa nia he hmang hmusa beri ti he ling thim i sing, Lai siartu ten khai tampui lung duh tlang i sing. Cia bang fangin 1916 kum ah USA President Woodrow Wilson in khai cati bangin lungkhim pui le a peh neu in hmang thil vivo. Cia fangin 1924 USA President thotho Calvin Coolidge in khai lungkhim pui le cati in a peh peh in tu nia tun caan tian pa nia leilung vum pumpuluk pui a sunglawi ngai a kin hmang thil hnak i ti he a hmusa ber ah rel sing lai. Cia bang fangin a thu hnihnak ah, keimah thak a rel thiam tampui nung um duh na pui. Rel i hiam ve rauh, i hiam thak bangin kha thiam duh lo, nungah i nungsa thiam tui lei, i rel sual hnak te um le ko, bon rin i ngai thiam tui. Nu hlum pa al ti hnak. Tu nia caan ah tin nen ruat a si. Kin pa te, tu nia tun caan ah pumpak pakhat ten kin nun hnak ruat sal a sing kho. Pa ti hnak um lo ta si lai, minung kha kin um duh lo ai su khai. Pa te man a kin um hnak i tun nia caan ah kin pa te he a pakhat hnak ah kin nun hnak i ti he tun nia caan ah ling fian thar sal a sing i. Cia fangin pa te a daihdan bangah nungtu, pa te thu ngaitu le thu ngai lotu te dinhmun sik a sing i tem neu in pa te thu ngai he in, pa te he kin hmuifu neitu, kin hmuifu nang pui hi. Cia ben fangin pa te thu ngaitu fate pawl nun hnak ah sik a sing kho tu nia tun caan ah zeizei a bawn in khaitu seh, a lam tluang zian zo. Hmuifu te kha co zian zo ti khai leilung vum minung kin mit si ro rian kha ei su zun kha hmu thil tlang ei sing. Cia fangin pa te daihdan bangah nung, pa te daihdan bangah hlun he lian hnak khai i kin fiantu tlang ro i kinmah tun caan ah kin unau za, kinmah unau za le kin nun hnak ah ruat sal a sing kho. Ai su he pa daihdan bangah bawn thei i pa thu ngai thei i, ai su he pa thu ngai thei lo i, ai su he pa thu ngai i ti he ling duh duh ling i sing. Cia fangin innsang kin umdan neu neu ruat a sing kho. Leilung vum kin mit rori in hmu thil i sing. Leilung vum he mi kin tiksa, kin taksa ruang pumpui hrang rori ah kin hmuifu hnar pui i ti khai. Tunin hna caan ah a thar in ling a sing i, cia fangin sansau hnak khai i, pa te upat thiam, pa te thu ngaitu te he sansau hnak khai i ti khai tunin hna caan ah, a thar in kin thinlung sung ah hi sal in pa te upat thiam tu in i thil thei hnak tu khai a thupui ngai i, cia ben fangin pa te thu ngai lo, pa te zei siar lo, kei tu pa nei lo pui, kei tu lung lak lei lak an i suak ti bang pung kha um bial bo dei sing. Um thil lo law law. Cia bang thinlung nei te tu leilung vum ah mi bawng sia ber let lo dei tin kei ruat i. Zeihmah ti fangin lungto lak le lei lak an ei su kha kin suak thil lo. Ti tu pa ti hnak kai fek fek i sing. Kin pa a mit keh lo in khai ta tu seh, a bil khua za lo hang in khai tu seh, a kan zei kha pung thiam lo hang man in khai zoh suam hla sing i, kin nun hnak ah zei ti nga sing, a hrang ah phan hnak te a lungkhim tu ah kin bawn bel lo in rin, a thin ur duh hnak pon kam hrimhrim a pong in pong hla sing i, zeihmah ti fangin he mi leilung vum kin nun lam tluan ah lam kin tluang tu awk lo, zeizei kin bawn in khai lam kin tluang thil duh lo. Tunin hna caan ah, a hlei cen pa te i thiam in a daihdan bangah nung thiam tu in i thil thei hnak tu Pa Pathian in kin pumpak nun hnak rian ah hmuifu in pe tu seh. Amen. Cia fangin kin innsungsang rian ah khai sing a sing kho. Tunin hna caan ah, a khawmtu pa te he kei tu pa hang tin ruat lo in, kin ma cia mi pa te lala khai in, pa te, pa te, pa te nei lo le, kei sing minung kin te sen in, ciaman kin pumpak pakhat ṭen kin nunnak ah pha ngai in check fel duh nga sim kho. Thufim sungah i kin hmuh, Thufim siar riah si. Thufim a khanpui 4, a beuh 1. Ka fale tla, nan pa ih a lo zirhmi pawl, nan pa ih a lo zirhmi pawl hi ṭha tein ngai uhla, theihthiamnak nan neih theinak dingah cing ṭha uh, in ti. Ciafangin a beuh 22 ah, a theithiamtu hmuahhmuah hrangah an nunnak a si ih, a hmutu hrangah an taksa harhdamnak a si, in ti. Baibal lai cang kin siar hnakin pumpak nun ram ṭhen ah Pathian thar hmuh fuk in pe sah tu seh. Tunia tun caan ah kin pate a rel kha thiam lo hang kai thei tun caan ah pate in fate hrangah phat lo hnak bawn ti, phat lo hnak khua khan ti hnak um tu awk lo i. Kai thei tunia tun caan ah leilung vumpi salam dan in pa ti ko pha nei lo hang i pa kin kum 9 lai, kum 9 lai rei hang. I na pui le tunia tun caan ah i naupang lai a tu i pa thu kin rel hnak te ling thiam de lo. Thin ro hnak a hmang ṭeu de i na pui. Kinmah a te le fate kin nei hnuah ve fangin, kin uham hnuah fangin tu ang hnak lo le, cami te thu kin rel awk hnak te he tunah a ngaingai ah i hmang hnak hmun a cang. Cia fangin i pa vum ah i pon kam in i tu seh, thu i rel ngah lo hnak te tampui um, tam rau i sir de na pui tun caan ah a pon ding kha thilh lo hang, an i tu pon kha thilh lo hang lei bua cang zau. Zeizei kha rel thilh lo hang. I sir lawlaw de i mitthli tlawk in kha sawng en de na pui zei kha pon thilh lo hang. Cia manin pakhat ding ca i lam hnak tu, tun caan ah pa ti ko pha nei lai te. Hmuahhmuah kin vek sen in, kin pa te vum ai kin bawn tu hnak, i ang ze ti neu tengteng rel he zei kong in kha hei awk na si ni. I sual hnak te i ngaithiam tu, ti hnak kin pa na vum ah, i ang ze Pathian in hmuifu na pe tu seh ti tan tuk in ka hlam in pung ṭeu nga si ni. Zeiman ti fangin hei te fang thu neu pakhat a cum neu, naupang nu neu pakhat, a kum 3 fang a nu hlum kio le cia, a pa thawn um, a pa tu zu duh thei rau i ti, zu ding thei ṭeu. Cia, a pa tu zan hnuah puipui a tlung de, nau tuah malek inn ah, cia pung thiang ngum leu ta hangin cia, a pa zan hnuah pui a in hleng le kho caan kha, "Papa, nangmah naih hla, thank you so much, I love you," ti rel ṭeu de i ti nau in, i ang ze nangmah naih hla ti lo le rel ṭeu de. A pa zu ri rau a tlung in kha cia ti rel ṭeu. Zing a tho in khai, i pa ang ze nangmah naih hla ti rel ṭeu de ti nau in cia. Ani kha a pa tu veikhat tu a zu ri kong cia thin ro le. Na am hang maw nang tu zeimanin zu ri he ti tlung na vit leng kho cia khai pa ang ze nangmah naih hla i ti. I ti ṭeu na am maw zei na am kio i pa ti a pa zawt ti nau. Ai i pa i am lo. Kai tu nangmah a i naih hnak, nangmah manin tun he mi dinhmun tian i hleng, tlawng kha kai ben, cia ben fangin Pathian in khai hil i khawl i ompui i pa nangmah manin i dinhmun i hleng hnak i dinhmun te hmuahhmuah le i ai ngah hnak ti le rong te hmuahhmuah zeizong za te hmuahhmuah i pa nangmah manin i cia man na hnenah ang hnak thu na rel ṭeu in ti a fanu nen a pa hnenah rel ṭeu. A pa kha thinlung thleng a fanu vum ah in hnak ngaingai thinlung nei. Cia ben fangin a nuncan ziaza te hmuahhmuah, a pha lo hnak te hmuahhmuah hlum zian zo le cia Pathian in kha sut ben hnak, tang ben hnak te thawn nikhat hnuah nikhat thazaang te pe, cia ti bangin a pa fa neu, a fanu khai, a pa tum tah hnak dok ṭha ber ngah, cia ben fangin Pathian in hmuifu pe, pasal pha rauh tawk, cia leilung vum ah mi lian hming thang a cang lai, cia ti bangin Pathian a hmuifu pe, cia he a hampui tu zei tu i ti fangin a pa he zuri sabah na pui, a fanun a pa zei siar lo in um lo. A pa hnenah ang hnak thu rel pah ṭeu, cia hmuifu tampui cang ti khai hmu thil i sing. Cia ben fangin Mirang thufim sungah zei tu hmu thil i sing ti fangin, na in hnak khia pon kam lek i lo in, na bawn hnak in lang rawi tu ṭeu ti hnak hmu thil i sing. Cia man tu ne tun caan ah, kin te pumpak kin nun hnak ah, pa te vum ai in hnak thinlung kin nei hnak he, kin pon kam lek i lo in, ni siar kin nun hnak ah, kin bawn hnak, Kin pon kam hnakin kin bawn hnak thupui sawn. Cia manin nisiar kin bawn hnak ah a lang ruai ben ṭeutu kin i thil thei hnak tu in khai Pa Pathian in pumpak kin nun hnak ah thar hmuifu kin pe sal tu seh. Cia ben fangin, pakhat pate khai, thazaang pe i hiam sal hnak tu zei tu hi ti fangin innsang nu le fa le khua le ram le pawlpui te rinsan hnak roro. Pate i sin tun ding hla caan ah mi men mai lo i sin. Cia manin, sanghnak lamah i sik ṭhim tlak Baibal sungah pate tampui om. Cia sungan, minung pathum te tun hnak ah i sik ah sin kho. A pakhat hnak ah Noah sik ah sin, semtir hnak a khampui 6 a beuh 12, 13 sung lamah sik tlang ah sin kho. Noah, Pathian in cia dingah Noah pon hnak hmu thil i sin. Leilung vum he sual hnakin a dim manin leilung vum he tiin ṭawl tu i cia manin, lawng pi ciazah, ciazah, ciati, ciatin satu lai ti te he Pathian in Noah ruai hnak te hmu thil liang i sin Baibal sungah. Cia ben fangin Noah nun hnak ah sik tlang ah sin kho. Cia mi a lawng sa he kum 120 lai rei tu i tin, mifim ten um hnak lai. Kum 120 sung rori a tuar hnak hmuahhmuah ruat hna si nge tun caan ah pate pawl ruat sal ah si nge. An in tuar ben, cia ben fangin taima tingah sin zuam, zuam rau in la per. Cia ben fangin a tuar ben hnak Pathian thu a sang hnak manin a hnawt a ber ah zei tu hmu thil i sin. A innsang in kumkhua nun hnak ngah, luan hnak ngah, a malek i lo. A fapa pathum, a fapa pathum ai nupui, cia fang amah Noah a nupui thawn, cia tiin luan hnak ngah. Tun nia tun caan ah kin rinsan hnak le kin it hnak pate tang Jesuh Khrih a kawitu sal ei sun kha ling lo i sin tun caan ah. Cia bang pa in Noah san lai a khai ti lit tu hang ti leilung vum ai omtu minung ten ei sun kha ling lo. Rin lo pui ti lit le thi se men ma. Cia bang pa in Jesuh Khrih kha kin rin lo lai caan a kawitu i kho. Cia caan nu le fate Pathian hnenah kumkhua nun hnak ah hmun a fehpui ben nga si ngim ti he tuning hna caan ah pate a thar in kin nun hnak ah ruat tu in ning sawm i. Cia ben fangin a pahnih hnak ah Mosi nun hnak ah sik sal lang ah si ngi Hebru a khampui 11 a beuh 25, 26 sung lamah Mosi nun hnak ah zei tu hmu thil i sin ti fangin caan com neu sawng sual hnak sungah nuam rau a caan hmangtu hnakin sangtu mite thawn caan saupui harsa hnak tuartu he Mosi in a nun hnak ah ril sawn. Cia bang pa in Mosi a nun hnak ah khai tun, a miphun Israel mite a kong hoi fangin a tuar hnak te hmuahhmuah maw bai a bai lo. Hiat a cuh ben a ni. Mosi bang tluk ah hiat a cuh ben minung in kul ve lawlaw tun nia tun caan ah. Cia ti bang pa in tun caan ah harsa hnak tampui tawh. Harsa hnak ril sawn i kho. Tun nia tun caan ah sangtu kin rinsan hnak pate kin te tang, harsa hnak ril in zei ding ah sing Mosi bang ai nuam hnak te hmuahhmuah a hlum ai harsa hnak a ril ngam sawn tu i aw singin kin innsang hrangah, kin kohhran hrangah, kin khua le kin ram hrangah harsa hnak ril ngam ve aw singin ti tuning hna caan ah a thar in ruat sal tu in Bawi Khrih hmangin ning sawm i a pathum hnak ah Samuel nun hnak ah sik sal ah sing i kuat khat Samuel a khampui 12 a beuh 3, 4 sung lamah zei tu hmu thil i sin ti fangin Samuel nun hnak ah, Samuel in tampui ti mi tangka ruh aw i sik tu i ti te ti amah a bulpak a mizia nun hnak hrimhrim Samuel nun hnak ah cungtlang nun hnak tampui om tu nia tun caan ah. Cia bangin kin tang kin bulpak kin nun hnak check fel ṭen nga sing kho. Samuel tu a mipui te hmai ah i sik tu i ti rori ti ngam. Cia bangin kin nu le fate, kin fate thu kin rel fangin i sik tu i, keimah bangin nung tu i, i pong bangin pong tu i, tin ti ngam aw si ni. Cia ti rori in kin nun, kin nun dan in kin nu fate hmuh ben ve aw si ni tun nia tun caan ah ti he, a thar in ruat sal in, pate khai, thazaang nung pe i thiam ruatsai la sung ko. Ca fangin kin bawn kulnak te hmuahhmuah, nu le fate kin bawn kulnak te pa le vumai in hnak thinlung kin bawn kam in i tu seh, kin bawn hnak in i tu seh, kin pa te um lo fangin tu zei kha i lo, innsungsang ah a famkim lo lawlaw. Zeihmanh ti fang tun caan ah tlawng ah laizir minung pahnih um, pakhat tu pa nei lo, pakhat tu nu le pa thawn um, pakhat tu bata 6 um man, pakhat tu bata 1 sung kio hang pa nei tu tu. Ina pui pa nei lo tu tu bata 6 tung thu thawn um. Ani tu sung ina pui a kon ti rel tu hang i ti fangin min. Tun Joseph le Joshua te nga sin kho. Joseph tu a pa te nei hla se lei, pa nei hla se lei tu bata a vekin sung tu se ti sawn a rel tu maw? Se lei tu ti a rel tu. Ina pui pakhat tu bata 6 rori kum thu ngah na pui. Aya ani tu a pa nei lo na pui ti, na pui ti hnak um. Pa nei le nei lo ti hnak. Leilung vum taksa lam nan in kha che ti rori kum dang dun hang. Ca manin tunia tun caan ah pa nei ti hnak zeitluk a sunglawi hi ti khai kin nunnak ah a tak in ling nga sing kho. Kin pa te upat thiam in, zul thiam in, a daih dan bang ah nung thiam tu kin i thil thei hnak tu khai Pa Pathian a tar mun fuk in pe tu seh. Ca fangin pa te hmuahhmuah nunnak ah khai kin bawn kul hnak le kin suk kul hnak te bawn ben tu le suk ben tu, kang ben tu kin i thil thei hnak tu le innsungsang nu le fa rinsan hnak ngai pa ning i pang pa in rinsan hnak ngai pa te tu sik ṭhim tlak zei hmuahhmuah ah kawhhran ah khai tu seh, sik ṭhim tlak ngai le ding le fel ngai ah Pa Pathian kihzah deuh a nung thiam tu kin i thil thei hnak tu Pa Pathian in kin pumpak nun ram ṭhen ah thang hei fuk in pe sa tu seh. Amen. Cawm neu le rel tu ti ta sau rak rel ngah lala. Ei tu tu Pathian thangṭhat hnak la cawm neu sa. Hello. Hello.